chini takhurokno khabai kubai lamsao. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. YTF long live. Long live, long live. TWF long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Bubagra ki. Jai. Jotono hambai. Brang aro asa sukmaya ye, tini chini Bubagrani netritwo o Tipra Motha o brang chongwi pal thanghani lama o phaimani bai brangno bari khe khakchangmo ma sao. Aro ni tre jara tini o phaisukmaya wng tongnai, tre phaini tongnai chini takhurok chwngno khuporwi tongnai bangma tongo. Aro bo chwng tini o waha bai brangno sokphai rwphaimaya wngkha, bibhinno brangni somosya karono. Aroni brang tre phainai chwng khnasawi tongo. Khebo tini jorao chini o phaiye joining khe phainai rok total 78 family chwng borok soha 156 voter. Aroni chwng borok tongkhe ang sani klaio. Prai somoyo BJP rok ba tre tre onnaino party rok khoroktham joining khaikhe 300 jona hinwi sao. Chwng Tipra Motha kok tisanaino boya, jeta sacha abono chwng sani naio, ebong jate chini luku proja bo sacha no khatio. Tini chini Bubagra jerokom sacha mon bai no, tini Tiprasa rok joto bunga saye, kha saye, bini loge tini sara Tripura rajyo o tin din phaiwi tongo Tipra Motha o thanghani lama o, aroni brang jotono ani pokho theke ebong Tipra Mothani Kanchanpur constituency ni wngye khakchangmo yaphaio, khakchangmo janao, welcome janao, jotono khabai khubai lamsao, hambai, thank you.